Selatan Baja Sandi, kemudian datang dari DPRD dari selatan, kemudian belok kanan di depan kantor gubernur, kemudian di Jalan Juanda di sebelah utara kita, pas lurus kantor DPD Bali. Kita turunkan AWK. Bubarkan Hare Krishna. Ini lu kan lebih awal, nah, jangan. Hargai ciptaan yang kami hargai di tanah Bali. Mari siapa peduli ingin berjuang. Yang lain peduli juga saja. Mereka melakukan sembah doa di tanah Bali, di rumahnya masing-masing, di Sad Kahyangan. Tapi memberikan dukungan dan memberikan semangat kepada itu, bentar, bentar. Ini, ini, ayo, ayo. Saudara Pak. Turunkan AWK. Bubarkan Hare Krishna. Pinih ajeng titiang ngaturang pangastungkara umat dunia. Om Swastiastu. Majeng ring Ida Sulinggih sane dahat suciang titiang. Majeng ring Ida Mangku sareng sami sane wangiang titiang, semeton titiang sareng sami, suksema sane sampun sida nyarengin saking 44 elemen yayasan, pasraman, paguyuban, sanggar sane sajebag Bali, wenten saking Singaraja, wenten saking Negara, nenten sida tiang carca siki-siki. Kita harus memberikan dia pelajaran biar mulutnya bisa kita tutup dan tidak bisa berbicara lagi. Merdeka! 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 Om Santi, Santi, Santi Om. Untuk kita tuntut pertanggungjawabannya. Ada manusia yang jahat. Om Swastiastu. Melihat dinamika sosial masyarakat akhir-akhir ini, akibat tindakan dan pernyataan dari Wedakarna yang menimbulkan kegaduhan dan instabilitas mengarah pada konflik sosial, maka kami dari Forum Komunikasi Taksu Bali yang terdiri dari 44 pasaman, paguyuban, pasemetonan se-Bali, sane kairing oleh krama Bali, menyatakan sikap sebagai berikut. Satu, mengutuk dan mengecam keras pernyataan Arya Wedakarna yang menyatakan bahwa hubungan seks bebas di kalangan pelajar diperbolehkan asal memakai kondom. Dua, mengutuk dan mengecam pernyataan Arya Wedakarna yang telah menghina, melecehkan, dan menodai simbol agama Hindu dengan menyebut beberapa simbol-simbol agama Hindu Bali adalah makhluk suci dan bukan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tiga, bahwa kami krama Bali, masyarakat Hindu Bali, menyatakan mosi tidak percaya kepada Arya Wedakarna karena sudah membuat statement pernyataan ke publik yang bertentangan dua dengan lingkup dan tupoksinya sebagai anggota DPD RI Komite 1 yang membidangi pemerintahan, politik, hukum, HAM, pemukiman, dan pertanahan. Maka, kami menuntut Badan Kehormatan DPD RI untuk segera memproses sesuai dengan kode etik Badan Kehormatan DPD RI dan membersihkan lembaga negara, lembaga pemerintahan dari Bakta Hare Krishna. Empat, kami krama masyarakat Bali meminta kepada pihak yang berwajib, dalam hal ini kepolisian, untuk menindak tegas tanpa tebang pilih terhadap kasus Arya Wedakarna yang beberapa kali sudah dilaporkan oleh krama Bali. Dan kami akan mengawal setiap laporan ke kepolisian yang akan dilakukan atau yang telah dilakukan terhadap Arya Wedakarna. Lima, bahwa Arya Wedakarna adalah merupakan Bakta Hare Krishna, terbukti dari pernyataan dan kegiatan yang dilakukan terkait aliran Hare Krishna. Aliran Hare Krishna sudah dilarang oleh negara berdasarkan keputusan Kejaksaan Agung nomor 107 garing 5 JA tahun 1984. Karena telah merongrong, merusak nilai adat budaya agama Hindu Bali dan Nusantara. Kami menuntut dan meminta PHDI mencabut pengayoman terhadap aliran Hare Krishna dan sampradaya lainnya. Yang terakhir, enam, bahwa kami seluruh krama Bali, masyarakat Bali, sejalan dan mendukung pernyataan Presiden RI Bapak Joko Widodo yang menyatakan bahwa ekspresi kebebasan yang mencederai kesucian agama harus dihentikan. Kebebasan berekspresi yang mencederai kehormatan, kesucian, serta kesakralan nilai dan simbol agama sama sekali tidak bisa dibenarkan dan harus dihentikan. Bubarkan Hare Krishna. Turun.